Osmo Traders Limited niko babwate chitali chukisiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri cheti cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire babwate chiboard ubuna chips and boards, MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Boss Kauzu. Muyombe Gosh. Adonisi Maestos. Rumba. He weekend ye tabwa tumuru bili rumba. Tari weekend no. Abantu bonse piko batebinga generation na memo eshoe mo kabisa eshoe rumba kitoko Mwana zambe Yesu baba kaka yena niye Bashapate basalela baba kasete Iyo kumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange Ndizi TV Ubwansu bw'umuguzi Inee Gaki igomboronge toronge ichimbo cheto kana kwanera chifundi labda choko gingira labda choko chituki labda nabande mwana abako gingira uchire galia no bugeterisa karalia ogalia ko tangaki yaya style intagete nje mokokoti ne style gete osene ye box ose style ndio yonsi mundaraganie mono yato kananga style yali kumbe tikwanya manyete na kiakoroswa kwa motebie ni manyete ni bakankorosi style ye yumba kokoraki bakoba smart ogo tebisawa aya twende kasi mono tikabona chake mateka lilia chakire iga kunire kidogo kwa mate ya tarigo chakaiga mate wange akominana kumbe style yitanye manyeti labda iga manyete style bune mokoti yagingerete ogingira pinse labda gosana wana ko gingira boka atanga ko tenga ki ya style tinye manyeti gaki temande gose oyo ko gingira taracha uramuganya kidogo ayo monyene kwanyoriru ayo monyene ukogingire bobe mate kwagachi asengenje style watakete tari eri yako gingira kwa mate bono gingira buno utakete omanya kuro rosa libono miss ya bidi okore pibuna makogoti akolete tukiga na no muntu nalete labda gotige tukia wono tabimune eteri chabangiya onya tumanyeti kana no en saloon onya tumanyeti nga labda style gete nini sema tu kwamba timanyeti asenge njonge style yogontebi tinya manyeti eyima eteneje akotebi gose yaye gose oyo nyamate style yali ngochale yato kananga kwa mugingire bobe ogechiwe ochire kagechiri of course okwari chibesa gose kwa mominire style ya tatakete ochire kagechiri gose na binde pone tabie yo omanyete lakini kumbe to manyeti kana ngaki yaya timanyetia ekeni manyete gose bitimanyeti nalio monta akorite kagote ngaki rosi bononzo etuki muno manyete nakegora mokogoti ngo bolinga ki embwe yiyote ano manyete kumbe to manyeti yoko gingira ose ya saloon ose yoko mino musubati ogechiwe ai kwago ki unechi besa nakera ngo bolinga ki Inee Gaki igombuya nali ase chinka tomenyete labda endugu yane nje mokogoti labda na bwatega sigete iga olikira bafanyi kasi baye no balega abunka labda asakale gose ne chinse chesiko bafanyi kasi no balega abu mate yato kananga nangere ko baburukani ngegasi yo manyete egasi ne yendugu yane chebono ntawale tega iga nabo imagine nge manager nero elikire
labda gose nabande mbale ikire ayetoli ikiri ororo aye noyo okay no mumuromino of course lakini rende gose na bible bawo kwanda kwanya sokonyu kwena na gocha kwanga akobate binte birega igoma tene byeito mwanya bona kwanga akobarama tigobo chinga mobwate tigeta bimobwate yatukananga kwangere kobageche asenge njonga ki twairi chingaki choko batebya magoso of course nabakorra magoso lakini batebya senjerere ngororo ye of course inze no lakini toli kiri omaete na bali kiri ororo ngendo tali kiretwe ugatigwa baruba gacha bakali kororo bono tabibu ne itiru chiagokia asenge njonga ki kibali kiri ororo bamaete kibao koro na bali bali gete bamaete kibao koro bono ebinto bine bimbiri bichi byagokia asenge njonse ino wangere ko batebenga ebinte ne bya mumuro minto binte ne bya mama ebinte bine byaito of course ne byaino lakini nende to konyara ko manage that's why tuajete to be manage ikirambiro tamanyeti bono tero chiagokia kwa barama bagechiwa bange akosalie bintu kosogwacha kwabugolie bintu kwanda kwange akonia amagosa aba yabo ngangikyara mwamo igolera gocha bono omonto nsobo ochire kumbo osalire mitembere chibyagokia na kiekorango bolinga ki embweyo etabieyo enaleyo etarikogoki lakini ayakogokia akerango bolinga ki Inee Gaki igombuya Inee Gaki igomboronge turonge ichimbo cheto.